Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín. List án landamæra listahátíð á landsvísu með áherslu á fjölbreytileika mannlífsins þar sem að allir sem vilja geta tekið þátt. Hátíðin var fyrst haldin í Reykjavík á Evrópári fatlar árið 2003 og hefur verið haldin á Fljótsdalshéraði síðan 2005 en síðustu ár hefur hún einnig tengt anga sína allt Austurland. Opnun lista án landamæra á Austurlandi ár var í Sláturhúsinu á Egilsstöðum fyrir viku. Dagskráin samanstóð af spunaverki, tónlist frá starfsbraut menntaskólans á Egilsstöðum, auk þess sem að sýningar á verkum listamannanna voru opnaðar víðs vegar bæinn. Verkefnið felst í því að fatlaðir listamenn og ófatlaðir vinni saman að listviðburði sem að við sýnum á listalandamæra. Og hugmyndin að við erum að brúa bilið milli þessara hópa og koma list fatlaðs fólks á framfæri. Aðsóknin vaxandi. Við höfum náð að vinna að hátíðinni með mörgum ólíkum aðilum. Við höfum verið að vinna með skólum, þá öllum skólastigum, bæði leikskólum, grunnskólum og framhaldsskólum. Við höfum verið að vinna með eldri borgurum. Við höfum verið að vinna með listageiranum og ólíkum listamönnum, hagsmunasamtökum og svo starfsmönnum í sveitarfélaginu. Þegar þáttakan svona mikil og margir koma að, þá verður góð mæting á viðburði. Þeir Ragnar Láki og Aron Kale stóðu fyrir danspartí að dagskrálokinni og héldu uppi dundrandi stuði. Þið voru DJ-ar hérna í dag, eru þið vanir að spila saman? Við spiluðum í fyrra. Já, á listan landamæra og hérna, þetta svona árlegt partí hjá okkur. Það var ekki að baki við að guð þá ekki og við með balið hérna með ágætti, með ánlæg. Hvað þarf góður DJ að kunna? Það bara að kunna að halda fólki í stuði, held ég. Það var ekki að fulla dötunni, fulla fólk og fólki eða það var umgitt döði. Það er einnig umgitt dittir, ég er mjög ánægt dittir, mjög döði þá út. Var fólki hérna í dag í alveg nóg miklu stöði fyrir ykkur? Jú. Já, það voru nokkur sem dittuði sér sko. Svo var þessi kaktus líka hérna í miklu stöði með okkur. Jónína Bára tók þátt í spunaverkinu auk þess að hún sýndi hliðartösku sem hún vann í samvinnu með klæðskeran Evu Hrund Kerúf. Hefur ég með það að finna þess að tösku sem ég hæði. Og það var einhver að gera með þér, er það ekki? Jú, það er þarna Evu Hrund Kerúf. Já, og hvað gerðir þú á töskunni? Ég er hekluleg blómin. Þau eru rosalega falleg. Ertu mikil heklu kona? Já. Þú ert líka með í tónlistaratriði, ekki? Jú. Hvernig tónlistaratriði það? Það er bara svona hljómsveit hjá Tíasljós. Og á hvað spilað þú? Á drömmur við Askonar. Mattías Þór Sverrisson var bæði kynnir hátíðirinnar og tók þátt í spunaverkinu. Ég er kynnir hérna við. Og þú ert með eitthvað tónlistaratriði líka? Jú, með honum Kjans Rós, jú. Geturðu sagt mér aðeins frá því? Já, með minnið að þetta er spunaverk, ennum við. Og hvað ertu að gera í því? Já, ég get nú heila bara sagt það sama og Jónas að því. Trommur og aðsköðu bara. Og býstu við mörgum gestum í dag? Já, það veit ég ekki. Hvað get ég sagt um það? Á hótel hér eða sýningin Timburmenn, en það sýna fimm listamenn afrakstur úr vinnustofunni Tálgun undir handleiðslu Gissurar Árnasonar, kennara og smíðameistara. Við vorum að tálga kallar hérna sem vorum að gera hjá honum Gissuri, Gryðin Árnasoni. Og ég var fyrsti maður sem að klára hana.
og þetta hefur gengið bara prýlu vel og þetta bara gaman. Hvað svona heillandi við að tálga? Þetta bara svo fallegi kalla. Þetta er málaðir kalla, þetta fínir kallanar. Heitir verkefni ykkar eitthvað, ég tekkaði eitthvað nafn? Ég er alveg búin að gleyma því, sko. Timburmann. Þau Daniel Jóhann og Dísa María létu heldur sitt ekki eftirliggja við timburmennina. Eru þið vön að tálga? Eru þið fyrsta skipti? Þetta fyrsta skipti hjá mér. Ég hef bara tálgað svona með vasahníf, trjágrein, þú veist, sem babb, en aldrei neitt svona. Þetta var svolítið mikið aðri vissi. Já, og þetta svolítið mikið vinna bak við þetta. Og maður verið svolítið aumur í pötunum. Já. Núna eftir þetta námskeið, nú eru þið orðin þrælvegin að tálga, ætlið að halda áfram? Já, það, kannski. Það væri gaman. Já. Ég hef búin að setja sem sett inn á fjesbókinni hjá mér, þetta með tálgnámskeiði og það var margir sem þetta, láttu ekki vita að það verið næst að það verið með og þá verið við bara með líka. Já. Því? Jú. Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín.